E su ga na Soninkara tuwaano, an ga di ko, an ga ma Majaxon toxon ko ke fine, n ga faamunu nanti Foyan do Majaxon naxa. Majaxon tuwaaxu a sankunte fe, a di tuwaaxu ke a bagandi sellanka. Parce que a da kitaabun dabari, so, ni dabari areben xanne. N ga simana kitaabe be ga ni kitaabe legere nten wacca, legere fe. Mais actuellement, fumbe do bakke n ga me ken niya, na Alqur'ana na susu yilla ni Soninkan xanne gella fana ma legere. N ga simana n tuwaaxun danŋa a ken pina a nda ken dabari. Sele ga na sere ga da fo dabari na a kaniya. A katta ɲaana an da ayu dantanto an da ku ɲillandi Soninkan xanne, walla an da soro dantanto yillandi kati Soninkan xanne. Mais na Alqur'ana mo ma ɲillandi kati Soninkan xanne, n da ken tu mo Ustad Majaxo a fina an da dabari. Vraiment, n ga da a moxo ŋari moxo be. A ma gobo. Ware bi san an ga kemme walla a sere maxa. Ustad Majaxo nda ya wori, a ga na sigi tribune kama gi conférence dabari. A funa arabi sa, a nan kirtan toxon. Na an xibaren ko, an ga ni kebe, a na ko soro da, tuwaaxu be ga maxa, méthode be ga maxa, an ga golli ŋa dawan kamma. An ga ni fini be ni réaliser dawa ke noxon ŋa. A na susu ko, a nan tiga, a nan jakki. A nan koy soro nanti keni ɲaxe fo ɲa, o su kan xawa ɲaxe nda bata. A méthode, a ga boti killu be ni, wona ɲaxe da bata, o xa na kiɲe xo, a ga kiɲe dingira kebe. Ke kundu ke fati fone. Parce que soro be ni ga métier, hasida ko a ga be ni soro be ni ga métier. An do sere be ga ti métier fofo fe. Tuwana lay banna njakini. Banna lay tuwana njakini. Mais xa tuwana ni fun tuwana njaki, wala banna ni fun banna na njaki. Fofo ane ngeni. Ke ga fumbe koyni, ken ni a nanti. A sondo me labante katta Alla, a sondo me labante katta soro. Hasida kunta maxa, basen xonda kunta maxa, fotona suta a sondo me. Ndo wori xade Ustad Majaxo, hari ga na ya problème ga na ya do serena, haranda ga na gaja, problème ga nda na xa. A ga na diga man kamma, selli occasion ga na, a ga na diga man kamma, anta kengani kebe, an droit nga, an ga kengani kebe, anta nga kata kononti. An ga ni kebe exactement, an ke ɲa ko. An ga ni kebe, an ke ɲa ko. Mais xa nanti a problème ɲa ni nda na xa ŋa, a ga ni kebe na a filinke na ɲa moxtana, anta kentu. A ga kebe tu an xibare ga rek, an ke ɲa ko. Donc, ke xa kundo, ke xa na foya, a xote ngana hadam re mun noxo. Mais, Alla da ke ɲa Ustad Majaxo nda, a da sondo men xaya ken dangani, a ga na diga man kamma, har pro ga na ɲa xana xan, a na ŋa ken timmante ɲawto a ga kinnan. E ken kunga, Ustad Majaxo, on xawana ɲa modèle, o ga ma selli occasion ga na, a ga na diga man kamma, anta kengani kebe, an droit nga, an ga kengani kebe, anta nga kata kononti. An ga ni kebe exactement, an ke ɲa ko. An ga ni kebe, an ke ɲa ko. Mais xa nanti a problème ɲa ni nda na xa ŋa, a ga ni kebe na a filinke na ɲa moxtana, anta kentu. A ga kebe tu an xibare ga rek, an ke ɲa ko. Donc, ke xa kundo, ke xa na foya, a xote ngana hadam re mun noxo. Mais, Alla da ke ɲa Ustad Majaxo nda, a da sondo men xaya ken dangani, a ga na diga man kamma, har pro ga na ɲa xana xan, a na ŋa ken timmante ɲawto a ga kinnan. E ken kunga, Ustad Majaxo, on xawana ɲa modèle, o ga xawa ɲa xena da bate. On xawana ɲa modèle, a tanŋuton, o ga gilli da tanŋuton batte, a ga ni tangiri no xo xano tansiginde. Kudo a ga golliɲa ŋa moxo be, Soninkara noxo, o xana golliɲa kundu. A do, a di funu tuwanu ga golliɲa ŋa moxo, xana golliɲa kundu. Majaxon xadi sere ya ni, a sa ke ɲaana, anta kanna. Kebe a ga tu nanti i nan xawa i na ke ya dabari. Nanti o kande sere, walla i kande sere i kana, walla i kan nanti sere i attaquer, walla fotana, a hajuntay. Majaxon ga do likke be tinga, do i dawa mbatte. A ga da tampiye bi kine di dawa mbatte ŋa. Ŋa sembe sere gebe su xasu su kentu. Sere gebe ya xala. A waxtu an ga wo joni muko i ga bakki na Majaxon ka. Mais ke inde kana do mana batte. Anta do nanta Majaxo nda erreur dabari no kempe. Aniya Majaxo. Kebe soro nga kande. Xa aya gana tonŋu. O ga n xawa na cigi ke ɲa kama. O ga n xawa o na ko. Soro nga wurne ti ke ɲa. Majaxo nga junta na kono. Likke su ga da batte ŋa. Ani melo likke ke ureya. A da ɲa do mana batte ŋa. Parce que farenta al ulama warasatul anbiya. Farente tuwanu ɲaana annabi ɲimmo ke maxantalem. Annabi ɲimmo ɲi kundwa. I di yogoni kari, i di yogoni katu, i di yogoni xata bakki de buno. Kembe sigi, i ga yille falle har tanŋu ta bane. I tele kani ya mi ga di kari, yonkin nga da bubur be kebire, golle nasi. Donc, Oustaz Madiakhou de ke xa exemple nkinoye. Modèle ɲan, o ga n xaw ɲaxena da batte ŋa. O maxa kanu, kebe ga na tonŋu, a ga ɲa ga Soninkara noxo, a ga ɲa ga noxu tana su. O n xawa o na ko. Like su ga da batte ŋa, digambure su ga da batte, fotana su ga da batte. Parce que na toxo i ga fo ko na dan, fo anta lanke fina embrasé. Donc, sakoye, nan xara xaranŋe mbane mo wasa, an ga na xara sako xa, an ga n xawa kebe ko nan na ko.